Zoe a ding parcel hong tung a, tuna a honna nei dek ahi. A sunga bang om ding hiam chih kha, Zoe in thei ut lua in chin. Huaiziak a phelkal ngai la mahmah hi. En dia sunga bang om himhim hiam aw. Na nau bang va nei dia le. I thei lou. Thei nai lou maw. Surprise ya. I thei lou. Amah hi parcel hong tun chia phel kilawp kilawp thei sek ahi. I love this. Bang ahia tua ka le nau? Makeup. Makeup? Wow. Siti kha di. Wow. What is that? Makeup. Makeup kit. Yeah. Okay. Which way is it? Oh, this side. I see. Here. I think this side too I have to open. Really? Na nau kicheina di van hi. Ow, ow. A huai pen en phel ven hong ve le. Huai khat pen le. Huai bang hihna hita? Hichia hihna. Hey, huchia e? Bangchia hihna e? Hichia. A maite maw? Okay, fine. Okay. Le lak anin kei dia. Huai pen a sunga koih inla na makeup pen un hong le, huai chu cha brush te le. Oh. Huai pen koih inla. Bangchi hon dia hia le? Hilam ah hon dia hi. Hichi dan dia hi. Ai, ai dia maw na. What? Wow. No, ni. Nalh lua e. A nuai a le om maithei. Ha, hei a. Kyong. Aman ken te na. Om maithei lai. Ahi ma. Ka chi. Adan om lai maw? Nang thei maw? Ken thei. Oh. Wow. En ni le, en ni le. Hon hei le, en ni le. Ehe, Zoe a. Hoi mahmah e, hoi le, an hang le. Hoi lam. Nalh mahmah e, Zoe in kha makeup kit nei hita e. Makeup. Kichei nuam le na nau. Na kipak hia? Yes. Na kipak dan hon gen le hia? Happy, happy mai. Bangzah vei happy? 100. 100 times maw. Okay. Hiai zoh na hon en inla. Ka kipak lua chi le. Ka kipak lua. Zoe in a mummy kha chei ding hita hi. What color do you like, mommy? Any color. This. Ana ve na nga din. Chile mo. Lip gloss nu mo. Bangchi dan a ka nu i ta le ha. Nu siam kholou ki ve lip gloss na nu chiang a le. Nu siam kholou. This. I don't really understand anything, but if I can do it, I'll do. Next, I choose this one. I don't know. Chi den kei maw. Hey, hakkayo! Hakko! Don't open your eyes. Don't open. Open your eye. Now, close your eyes again. I think I would do first like this first because there's so many, some shiny this way. I'm a bit scared. Honey, khial leng aw. Na lon sa lou mei mah di na hi. Ata se. Ka hi, na sak di kha aw le. Shine, shiny di. Shine, shiny. Yay, yay. Na kon hi. Lang ma. Na mit khong le shiny yay. Tua lipstick ma? Lauhuai thou mah ei. Hei dan a om khak di. Lauhuai hi e. Ya chicken va lipstick. Ka mix ngai. Kei le na lou di. Ui, a pen le va hi ve la nau la. Che, che, che. Huai la ka hi de mo. Ha. Hi le. Can you just hold like this first, please? When it's just, Mommy, hon hi di mo? Ha, a puang dia ma, lau sim. Ei za ya mo ka hi. Namtui ei. Okay, namtui mai. Nu le. It's so small, right, Papa? Yes. I think we need this much. Here, take. Lai chakoni. Na luai boy. Hei a tan dia hoih hi ve aw. A tan mawk lou a. Hei a tan dia maw, huai zaw a tan na, huai i chi nong dia. I cha toothpaste. Na mix vek maw? Delam a hei nuh khin kon sa. Nuh khin hi le, om nai lou ya. Nuh dan. Na hak nuh. Ka sa. Zou ta a, a nu ken sak ta hi chu. Ka lam na. E kha, Zoe toh a mami ahi a. Zoe in kha a nu a chei zoh lai tak ahi, chei khin ta hi ka chihna hi. A siam mahmah a, a nu bang a mel hoih zou hial ahi. Bye.